gert það á þessu okkar, eða? Já. Þetta er ótrúlega létt að bara skrifa nafni á hliðinu sem að spila hverju sinni þá H1. Skrifa bara hér. Svo bara setjum tíman af stað. Og heimalið skorar, gestalið skorar. Svo er leikurinn búinn, þá getur þið gert bara 0 stund tíma og svo getur þið bara tekið mörkin úr og skrifað nýju liðin inn. Geggjaðir. Myndaðir. Þessu er alltaf hægt að ýta vinstri og hægri. Það hefur verið upp og niður, þá þurfum við að skrúa það hérna. Þá losnar þetta. Það er upp og niður. Þú getur skrúið tilbaka á festu það. Geggjaðir.
2 ferðavík 1 helgi. Já. Hvað gerðu? Ég styrst á hér. Hvað skal maður hraða því? Ekki fjarvar. Það er 2G. 2G mann. Ég veit. Nei, það er fjarðarbyggð. Fjarðarbyggð. Þannig að lukkar ekki rétt. Ég hef þess. Lukkar ekki. Nei, það er samlega hana. Þú skrifar rangt, þá gefur ekki þetta. Veitu hvað skrifar? Það kemur nætti. Nei, ekki skrifa það lag. Ég var svona að fara eitt smá bara að vita. Sagði það? Það er rangt. Hvað? Nei, þú veist ekki að hvað. Ég er með sjúkulega. Já, segja það. 4. Það var í 1 hérna í 20 mínútur. Það er 6. Ég var að spyrja það.
byrja með þetta. Hérna. Setja tímuna á stað. Stóra tíma. Munið eftir spjöldum.
assistant svo. Hver kemur eftir því, sko? Ég var eitt hérna í 50 mínútur, sko.
ekki bara flaggi og misti það. Það var næst ekki svo svo.
Hvað er það tala? Új, bara. Ég hata auðvitað. Þú var fæðin síðan. Það er næst sem ég hef gert. Sástu þegar ég klúðraði? Hanna, ég tók upp og sem fikk boltar og ég klúðraði. Ég held að það var svona sem að gráta. Ef náður ekki upp með það. Hætti. Þú veist að Mara var bara svona 5 mínútur að halva leikinn. Já, myndar var bara það. Spila alltaf í bak. Hann satt þessi strækir. Ég veist það. Ég var bara, já, hún fyrir. En ég átti að segja bara búst. Kant, Anton. Eða bara alltaf einstu. Nei, ég get ekki spila með það. Ef ég spila með þér, þá get ég alveg sér út af. Líka, Anton, hann kom að tala með eftir æfingu fyrir svona tónleika og ég er að bæði að hafa þessi strækir og kaffi og bara vera strækir og ég var bara, ég sé ekki, það var djúlega ekki, ekki Þú er góð í strækir. ég er frábær strækir. Ég er sjokkar. Mér er svík. Nei, segðu það. Það eru 2 stöðum. Það er aldrei verið klóður á þig. Ha? Það er aldrei verið klóður á þig. Ég svík sem fyrir sig. I'm choked. Nei. Ah, í takkaskóm. Hvað var hún uppi? Hvalvi frá mér, ég vil ekki. Hvalvi. Kari, niður. Ég vil ekki tala um ykkur, látum mig vera. Ég ætla bara að vera. Látum mig vera. Nei. Settu á klófan. Hvað gerði ég? Fucking ógeðsleg leikur. Það er ekki að lifna þetta, það myndi koma að fjárna þetta. Þú er ekki að lemma þetta. Það var það að gera. Snorri, þú kemur líka frá. Nei. Þetta er tíminn að fara að finna þetta. Þú ert annars að taka kvennabóta. Það getur skráður á það. Það er þetta. Új, bara litli markmann. Þú veist, ok, það var ekki hægt að skora eitthvað mark. Það var svo flýtt og stór, sko. Nei, 20 mínútur niður. Svona í... Já, við hafa bara leik. Hvað leik? 10, ekki hvað leik. Stjórnum kaffa. Hvað er síðan?
Okay. Fucking love it. Argot. I mean, the fact I'm still on a level. Þú labbaðir á mig. Nei, ég var ekki að fylgja þessum leik. Að biðja skipt. Nei, við erum ekki uppkomið saman. Hvað með það? Og það er bara að gera það síðan. Eitthvað skiptaði hann. Það gerir ekki neitt gott fyrir það. Máttu mér ekki að fylgja þessum leik. Ok. Sparkinn. Þetta er náttúrulega óhuglega hvernig. Þú byrjar að sparka í með toppin, sko. Svo stæmið. En byrju hérna teiknum þetta. Það var ekki konsekvens. Þessu. Þessu er ekki spennandi. Ha. Pappi var svona kemur stundum stóðst í frábæra. Þá segir þú takk fyrir. Ég veist ekki hvað það sagði. Ertu það? Þetta var svo góð sending.
Smakki eitthvað taugur á hann. Má ég fá síma? Ekki þú. Má ég síma? Nei. Í kýli eftir sem ást. Svo kemur til að finna þetta á áhverjum. Tala með? Já. Nei, ég tala þetta sterkinn sem við spila. Þú varst að vera síma. Nei. Þú kemur, ok? Já. Ef þú verður þarna, þá verður það klukkan er 16. Ég verð hérna. Ég var að keppa hér. Nei, ég ekki bara góð. Þú þau? Ég fannst að horfa á leikinn eftir þér. Hvað er það? Það er ekki frækt að kemja pít. Hei, ég bara að borða kjúkling þegar ég er til kjúkling. Þú ert að spila til kjúkling. Þetta? Kjúkling er bara ekki eftir kjúkling. Ég spila með Jóki spila 7. Ég var Jóki. Akkur spila ég að spila 5. Já, ég var að fara kjúkling eitthvað á þér. Kjúkling er bringar, þetta finnir bara næst. Þú ert svo vondur. Kjúkling er sjálfur. Fyndu lyktina nýja, fyndu það. Þarna hita krem, kælisbrei, íbúfen. Þetta er bara öll hjálpatækin á mér. Já. Sér líka hvað ég er illa vel tótið. Mér svírt alveg ekki í þessu. Má ekki með hvernig það er. Það er þú ekki með. Hvað? Þetta breytist bara í mig orm, sko. Fyrir að taka þessi hér. Bara...
Það er tilbúin. Við byrjum. Hóla við. Þegar það byrjum. Það er alveg tíu líka. Sem mata á það? Tyggjó? Má tyggjó? Nei, peysan er opnið. Gamli. Gamli. 8 gamli. Nei, heldur. Nei.
Ég hef ekki lent í neina vandræðum. Andskot. Án sem verði það. Nei. Svolítið þessu. Þú búin að meita allstað? Ef þú ert meita læri, hvað gerir það? Meita mig. Þess. Í, var þetta að vita mér? Ekki senda. Fyrir kjarri galdra. Hvað er kjörsta? Það er fyrir. Síðan þegar ég kemdi við að sög, ég sagði fyrir mitt að þeim. Er hann að dræma? Þetta skrifa bók. Nei, ég spila klukkan 19. Já. 00. Já. Þessi aukt í læri. Opna á frá Gjalla sem ég búin að senda þér. Magni ekki að þannig. Shit, ég er búin að Sína. Stjórnir alltaf þessu miklu. Þetta er náttúrulega sennan alltaf stjórnum. Já. Hvar gerir maður kommu? Kommu? Þú veit hvað kommu? Hvað heitir þetta ekki Álftanesi? Þú segir bara alltaf. Ég veit ekki hvað maður gerir kommu. Ég kann ekki svo gera þarna þessu eitthvað. Búm. Hvað skal með Álftanes? Kemur ekki. Já, það er alltaf langt, skilur. Dempa. Þú veit það. Seima. Hvað sagðir þú? Seima. Fyrir. Þannig að finna hvað leiðir þér. Bara senda tilbaka, sko. Vessa. Sendu tilbaka. Sendu þig tilbaka. Þú komið núna? Já. Stráka, kunni á þetta? Stráka, hennar skrifir bara hvað liðin heita. Hérna er mark. Fyrir heimaliði, gestaliði. Setja tíman á stað. Stöðvan. Nústillan hérna. Ég held að þurfi ekkert meira. Sem getur þetta. Nei, þú ætti bara að gera þetta hérna og leika.
tekið mörkin af hérna. Hérna. Er þetta bara easy, eða? Þetta er easy. En hvað er bara, hérna, stund? Er það bara, við erum að skrifa, þú ert að skrifa eftir hvaða lið? Já, hvað gerir það? Heimalið? Heimalið? Já, við þurfum bara að bíða sér Já. Heimalið, gestalið og stefnum, skilur við lesum það. Mínútur, hálflegs, 35. Taka marka gestalið. Það maður ítir við Já, við gerum það. Gestalið skorað. Já, gestalið skorað. Ef heimalið skorað, þá það já. En, já, Ég er bara að pota í þau og svo fer annar okkar bara þangað og þegar þetta byrjar. Er það ekki Selfoss Þór? Ha, er það satt? Það er stótt. Selfoss er heimalið. Ég held að við þurfum ekki að tala um það. Það er skrifa Selfoss. Við þurfum að skrifa Selfoss í gestalið. Þetta er heimalið. Þetta er hana, þetta. Ég held að mér okkur. Þetta er bara síðan. Selfoss skrifa bara þá. Já. Nei, ég Tvö sem Selfoss. þarf að keppa. Svona. Ég verð að taka hérna. Hvað er ekki að skrifa? Hvernig heimalið er bara Þór, náttúrulega. Það er skrifað þá í heimalið Þór. Æ, nei, við höfum bara. Já, ok. Hvernig gerir maður Þór? Hvernig gerir maður Þór? Það getur þins. Ha, Það er þitt. Það er þitt. En við gerum bara Þór. Ég veit ekki. Hvernig gerir maður Þór? það hlýtur að vera einhvers staðar. Skrifa okkur Thor ef við erum Við gerum bara veist. Svo, já, svo. og svo starta. Hvað er Svo skortu. setja tíma á staðu þinn. Þú ítir bara á það, eða ekki? Já, svo hérna. Ha, Þú veist, hérna. svo bara ítt, nei þú bara ítir á. Já, og svo Getur þú byrjað þetta með? Til að setja tíma í þarna? Já, ég. svo þegar þú erum að mynda þá fer því bara sem skipti. Ég er ekki að segja. Það er spyrja. En það er mjög stúrtið.
Fram!
Hey!
Bía.
Kom
Good.
Koma stelpur vakandi!
Bíðum að skrifa því að við Nei, veitum sagði, ekki það er ekki stelpa að tala. veitum ekki hver kom inn. Já. Þessi aftur að því að nei, ég veit að hann byggja þess að hálka. Ég veit að hann er þess að hálka. Það er spurningur.
Fyrir þetta? Ég kann ekki breyta maður lið. Sko, ég skrifa maður, ég sá mér hérna með heimli, hérna í útlæðinni. Ég skrifa bara nafni hérna og þá kemur markið hérna. Ég skrifa bara þess 0-0 og svo gerir ég bara stöð. Ef einhver skorar það ítið að gestan skorar, þættan skorar. Já, ég veit það. En það er 0 tíma. Veist þú það? Já, svo. Við verðum hérna í 2 leiki, svona, þú byrja bara. Veistu að það væri á þetta? Hvaða lið er að keppa? Er það KFW FH? Maður kemur ekki með til Kaldalvík að grínast. Hver eru gestir? FH-gestir? Já. Það kemur ekki mynd til Kaldalvík, þetta grínast. Ok, ertu tilbúin bara, hvað byrjaði tíman? Já, ok.
Allir bakkaðu.
Guð á munum. Er það Guð? Nei, þetta er vestri, þetta er vestri. Já, ég sagði það. Þetta er vestri. Hann skrifaði estri. Lýsa svo bara. Það heyrist í ykkur en það er meira að lýsa það vilja sko. Við gerum það káan, það bottur allar sko. Já. Ég ætla að gera það eftir í káanum. Þú komið. Geggjaður pakki, það er meistari. Það sé ekki við erum ekki á káan. Varstu að segja það? Nei, þetta var alltaf káan. Þú veist að við erum að fara að vera hérna til 8. Svona við erum rétt og fannir og það kýrti
Geima lítið gestur. Nei, við vorum að laga þetta, en við veitum ekki hvernig við gerum það. Já, tjekka það. Gústi sagði að við ættum endilega að lýsa leikanum. Sagði það? Heyrðu. Það ekki... Það gerum við alltaf saman. Ég held að það sé ekki íslenskt mjög bara Ég held að það gerum það. gerum við framtíð. Það? Kengið þess. Þá erum við bara klárið í síðasta leikur. Já. Síðasta leikurinn. Já. Ég var ekki að fylgjast með þetta. Ég meðan þú að taka með Óli, ég get tekið eitthvað smá. Já. Og leikurinn er farin í gang. Flott þarna. Vel unnið tilbaka frá Þór. Flott björgun þarna.
Þórsarar komin inn í hættulegt færi hérna. Góð markvarsla hjá markverði FH. Það fer í innkast. Markmaðurinn öruggur á boltanum. Það er markspyrna, segir dómarinn. Flott markspyrna. Þá er það aukaspyrna fyrir Þór. Flott tilraun þarna hjá Þór að smeygja honum í gegn og láta strækjarinn klára þetta.
Þór komin inn í hörkusókn. Þetta flott færi. En því miður rennur sóknin út í sandinn. Þá það dæmd aukaspyrna á hættulegum stað. Fínt skot, en nokkuð vel yfir samt. Tæpir þarna Þórsararnir en vel leyst.
Fín hugmynd. Flott varsla þarna hjá Guðrúnu í markinu Þórs. Fín sókn þarna hjá FH. FH menn. Eða konur, afsakið. Fínt spark. Það eru taktar hjá þessari. Fínt færi hérna hjá FH-mönnum. Þeir eru komin í hörkusókn aftur. Frábær varsla. Frábær varsla hjá markmannum í Þór Guðrúnu. Það er rangstaða. Gleymdu að krakkinn sé að fara að tala, kann ekki
ekki einu svona að tala sko. FH menn komnir í hörkusókn. Taktar hjá henni hann á kantinum. Það er komin hörkusóknin að einna múti markmanni og fínt skot en í beint á markmannin. Heyrðu. Þá er það aukaspyrna fyrir FH-konurnar. Fín pressa hjá Þórsurunum. Fínt skot þarna. Vel unnið á Þórsurunum. Áhorfendurnir í stúkunni farinir að láta heyra í sér.
Þeir eru komin í hörkusókn. Og hann heitir mútið markmanni og það er rangstæða hjá dómaranum. Það er rangstæðan. Þórsarar. Aðstoðarmaðurinn aðeins að trufla hérna. Þórsarar eru með boltan. Þeir eru komin í hættuleg svæði hérna. Það er hörku skyndistókn. Flott vörn hjá Þórsarum. Vel hreinsaði innkast. FH menn innkast. Fín sending inn í en hreinsaði Guðrúni markmanni. Þórsarar eru komin í skyndistókn. Þetta er stórhættulegt. Boltinn yfir á Silju. Frábær vörn þarna hjá Þórsurum.
Þórsarar eiga innkast. Fínt innkast þarna. Það eru taktar í þessari. Nú eru Þórsarar komin í hættulegt færi hérna. Það er bara skot. Það er gripið af markmanni FH. Það bara hlýtur að fara að koma markinu að leik. Bæði liði í rosalegri sókn. Þá er það aukaspyrna. Það er verið að stilla upp í veggina. Fín sendingin í teig og rétt framhjá þarna hjá Þórsurum. En FH menn eru bara að byrja strax. Afsakið FH stelpur. En Þórsarar er strax búin að vinna aftur. Þetta er hörku barátta hérna. Það eru taktar hjá þessari. Hún er á fullum spretti hérna. Og misheppnuð sending. Þarna flotti taktar. Það var Það er reynt skot. FH menn eru strax byrjaðir í sókn. Það er skyndisóknin. Nýta hraðan í leiknum. Þetta var klaufalegt brot þarna. Fær hún líka gula spjaldið. Gula spjaldið var rótt. Fyrsta gula spjaldið í leiknum. Tók þetta stutt.
Flott sending þarna. Það eru komin inn í gegn. Og Þvílíkt klúður þarna hjá henni Unni. Búin að vera frábær í leiknum. Þetta hefði algjörlega toppað þetta hefði hún skorað. En ekkert mál. Höldum bara áfram. Fín sending þarna. Markmaðurinn komið langt út úr marki og lúðrar honum fram með völlinn. Þetta gæti mögulega verið seinasta sókn í leiknum og leikurinn er búinn. Takk kæru áhorfendur. Staðan var 0-0 eins og það hafið tekið eftir. Sjáumst. Alli, er ekki annar líka frá að byrja? Nei, það var síðustu. Ó, ok. Alli,